Şar konca yî? Kum dew ra yî? Gund ra yî. Dew ra, ez konca ra? Bahro. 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 Navê dengê mi est. Nomey? Navê dengê mi Fethi abi. Fethi Ağa. Zazakî. Fethi Ağa. Nomey çina? Nomey çina? Fettah. Fettah Şenol. Ha, programê ma gonî. Boti senî wati. Maşallah. Başle ke vanî. Wêrî ri bûn. Evet. Wêrî ri bûn. Zere uca, bu hûn tu ra uca ces. Inkey ma verê to bisinasnî. Ti kom î, ti se kenî, çi gure kenî, ti kora ra yî, ça ra ra yî? Wela ez ça ra, ez Behro ra. Wa, inkey milet timû to veynena. Dayik mi bîn zaten. Dernek de Zazayan de. Zaf merdim tabî, dayza veynena, meraq kena. Ma qayîlî wa yo xo bido sinasnayîş. Wanî? Abi, abi. Ma inkey terexnaynî. Ma dost verîn, ma. Eno firsat reydi ma. Ma dost. Dayza, wa milet yê bişinasna. Wanî? Ma dost verîn ya. Sehdo çina ki Mistî Sadi. Mistî Sadi. Tabi. Dewir ra wo. Yardım ma wo. Evet. Zaten ma ezelden beri merhabay ma esta yani. Evet. Ya. Maşallah, Anwar. Baro bestey kore? Pîron, bağlı Pîron. Bağlı Pîron. Dicle Baro. Tirkî nome çin o? Bahro Boğaz. Tirkî. Ya. Boğazköy. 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 Dicle. Bahro Boğaz. Baro Boğaz. Yew Baro zî çî de esto. Sudarbaşı. Herhalde Alacakaya. Ya. Olema. Ya. Yew Baro zî weyre esto. Yew Bahro Bozo esto. Ay zî dewa Zazayan o. Ya. Tabi. O tenê Bahro esto. Evet. Hato çi yeno, Kral Kız yeno. Hato baraj. Ya, İsmailu. Ya, wina Dara Şehno. Gomey Şekî, heta Gomey Şekî. Xelafo, Gomey Şek, Kelxası. Xelafon, Kelxesî. Kelxası. Kelxesî ra zaf ma çi kenî ya, taqîb kenî. Ti zonî Kelxesî ra? Tabi, tabi, Şingrik, Xalçek, Herêdon. Xalçek, Herêdon ya. Ya. Herêdon daşt. Herêdon. Ha, en pêr ma. Hetê ma ra nîyo. Herêdon hetê ma ra nîyo. Bazbend. Ondan sonra Akışta para yo dew esta bin çimal. Akrag nîya? Nê, Dağon. Dağo esto. Polo bîn Akrag. Hopa. Qocîg eno pol de. Qocîg esta. Qocîg o. Ha, ondan sonra Hacîson. Hacîso var. Xalçek. Ha. Efendime söyleyeyim. Xiraba. Xiraba. Ha, eno polo bîn, Hedon, Beyndiro. Bendiro. Hikmet Almaz. Ha, Hikmet Efendi. Ya, ona. Dew ew çare ona pêr Kral Kız mintiqası. Biterixne, ma tikê biterixne hele. Terix ma, ti çay tezek. Ti hele biterixne. Çay ma tezek. Vaz, ti ke çi gure kenî sen, ti kora bî, ti. Wela, sek. Ti tam yew Zaza ya, ona göre. Ona ma kargocîye kenî. Ondan sonra nakliyat işidir. Taksicîye keno. Ticari taksi. Evet. Ondan sonra meslek zaf ama çi gure kot ma dest ma şuxulîn. Caspa vejîn. Fettah, Fettah dayza yew Zaza û qasidî yo. Yanî sağlam yew Zaza. Ez qayîl bîyo şima zî yê bisinasnî. Ay semed ra mi va ma yew program ona gonî virazî sirf Semedî eno program ma virazên. Allah to ra razî, to ra razî bo, dayzan. Aynı zamanda ma hemen hemen ma yew dewijî yewbînî, anî? Tabii, tabii. Dewijî ma, min o. Aile dostu wernon. Yanî merdimê ma hesibêno. Ma ikimiz de böyle kralız, görürsün, böyle kral. He. Hasîp dayza zî ewta bibêne, weş bi, yo zî dayzayê o. Dayzayê o heq yanî. Anî? Ona, ona. Ma yew ray ma şî Xulimon di ma stand akerda. Çi bu? Eynî Xulimon. Zerrê Xulimon. He, wele. Maşallah. Tam ma şî ay, tu dî, eyn merkez, camî ver. Ay, yew qawe tu dî qat dîyin de ha, yew qawe est. Ha, ha. Ya, ya. Bin di weyre di ma kerd. Maşallah. Ama zaf, yanî, paştî da ma, destek zaf da ewil. Ay çîyo ki weyre ma rî destek da yew cad nêda. Amey pêrin ma rî ilgilenmiş bî. Çay, no, wellahî. 10 numara ya. Pêr sinasî. Nê, nê, yanî. Pêr sinasî yanî. Esil wayîr vejay ma rî ya. Ona çî ma dî zaf ma ra hes kerd. Allah to ra razî, ma ra tenge no çinê bo. O, en day ca ma şî, yew ca sey Xulimonî mi nêdî. En ca rind weyra vejî. Gerçekten ona. Ya wele. Ez inke Gerçekten ona var. Ez özellikle ay ez qayîl vajo yanî. Zaten ay çîno ma zor xo xelisna, vat gere şima ewta monî. Maşallah. Yanî eşma va gere şima ewta monî, misafirê ma bî. Ma zor xo xelisna. Evet. Ma weyre ma şînî Palo. Zun? Uca ra Palo. Ma weyre şî Palo ya. Maşallah. Tabii. Ona waş. En treni ama bir çend ser yanî. En program da demek rona bi. 2004 bi, wele, ama 2014, pardon, 2014. Maşallah. Ya. Maşallah. 9 ser bi. Tam 9 ser ra ver ma. Xulimon. Ma şî Xulimon da ay çî stand akerd. Ya. Û ena ray ma zor xo xelisna, vat gere şima işma ewte bî. Misafirî bî. Ya ma va wele ma zî qayîl ama mesela gurê ma est. O memleket misafirperver o memleket. Bu ma en day Çolîga, Xarpêt, efendim mesela Diyarbekir, Erqenî, Sîwerek, en day ca ma şî yanî Dersim. En day ca ma şî weyra awa mi çî nêdî. Xulimon de ez pîl qîtê sirasnî. Bira ma nêsinasnayne ya. Ma ep pêrin sirasnî. Nê, nê, yanî ma çew nêsinasnayne. Amey vatê gere şima misafirê ma bî. Wele vatê. Yanî ma zor. Misafirperverdir yanî. Ma nêsinasnayne ya. Misafirperver. Ya ilk defa gördüğümüz insanlar ha. Öyle söyle. Aynen. İnanılmaz bir şey. O da doğru. Vay, wayîrê qawî ame va. Maşallah. Ma şima vara nêdin. Ya. Yanî uca ona ez de sêr Xulimon bi. Xulimon ona. İçeride ez pêr sirasnî. Xulimon. Xulimon zî wirdêk yew dew ama yanî sek yew dewa pîl bi. Hanî? Ona caw pîl nî. Awayê, nonê, werîn yanî ha. Hawayê, meşhur yew caw. Tabii. Xulimon gerçekten, Xulimon. Xulimon hawayê mi Xulimon de yanî. Ay demê verî ze şû. Serr diyo di ray ez şû Xulimon yanî. Xulimon, wellahî ay. Ay merdimî. Ay merdimî zaf misafirperver bî. Değerli insan a bu ca. Ya ona va. Ya heme ca de tabii rind merdim heme ca de est. He. Ona. Aca eski dost ma, aba ma zaf, bazı. Sinasî tu zaf. Ya uca ez, uca, destê Xulimon de. Dolmuşa mi bî. Xalê mi zî weyra de emeklî bi. Taksiya mi bî. Evet. Her waxt mi yerinde bi. Ez emeklî bî û emo Xulimon, emo inca Diyarbekir. Key tu zî weyra? Key mi uca bi. Dorsunlar Mahallesi. Rayê Kar Qasim ser o. Ay, cor de. Ya, ama o rar şun Kar Qasim. Paşter ki, rayê ki weyra, rayê şono hetê Palo ra. Ay, ne? Kar Qasim, Kar Qasim. Ha, Kar Qasim. Kar Qasim Behroy. Ha, dew de şî Mehmet. Top sahası esta, aca ra bin hima aca. Hengonî, Hengonî senînî deza? Hengonî rayî rê ayrî wo. Ez zon, zon, Hengonî kî ama weyra nêresen kî şin. Çatak mi Hengonî. Ti şî Hengonî? Ez zon, ez şî. Mi va Hengonî jî senîn? Wele pîr baş î. Eh, rast o. Wele. Pîr o. Hengonî ra. Pîr sirat, pîr embaz degerlî. Hengonî no, pîr o, o oğlum. Ya, nê, nê, wele nê. Rast vaj. Ke Hengonî senîn? Hengonî wele dört de, ew çevre ha. Peki, çevre oğlum o pîr. Giragop? Pîr, pîr teke pey. Allah Allah. Wele awa, awa însan uca cay çin yanî. Aw memleket, Hetona Koyo Sipî. Ay ca, ay memleket zan. Awa çî hema mi dinya nêdo. Koyo Sipî zon. Oğlum o değerli hoca. Koyo Sipî zon. Koyo Sipî ya nêzon. Koyo Sipî. Hetê Pali ra. Ê Pîralî fana o. Pali, Pali. Pali yo. Koyo Sipî. Koyo Sipî ti nêzon? Vewrî, ti mi vewrî esen. Vewr esa nê. Ma weyra ay bölge de ma vatê Koyo Sipî hetona vewrî nêhelîya, ma vat ama mesela ama zimiston. Zimiston, he. Ama memleket halî bembaşa o. Ben mi ona yo çî nêdî. Gerçekten ona şunu uca nefesim beradim. Oğlum, o dediğin yani, ya aslında kesin weyra ona hawayê ucayî. Boya şarê ma yani. Ez qayîl anî. Aynen ona ya. Yani Zazayê ma mesela hawayê ucayî. Boya yin yani ez qayîl konuşmaya ucayî, insana te ucayî. Ben duymamışım ha. Rahat bena anî. Evet, değil mi? Awa yo çî çin. O, aslında weyra senîn ti zonî. Aw zaf a. Mesela, bolluk o. Ya însanatê war, însanlık war. Ne diyeyim sana? Heme çî meşhur wa. Evet. Meşhur bir yerde. Enî, ena xebata ma ra ti vayse, ma mesela semedê Zazayê ma, semedê zonê ma, ma xebitênî. Zonê ma rind yew çî kenî, no. İnşallah başarı kenî. Rind o, no, rind nîyo. Rind, rind o. Yani çina rind nîyo? Faydalı yo, nafin o, no. O zirarê çî yo çin o. Yani zirarê karî var, zirarê. Yew karê Zazayon rê esto, çin yo. Esto. Ti vonî ma boş xebitîn, no, veng ra ma. Wele ti vonî ma veng ra, yanî gure kenî, no. Ay bolîn ya ki nêzon sen. Yanî fayde esto, çin yo, ti vonî senîn o yanî. Ti senî vênenî yanî, ti teber mesela ti vênenî. Ma şonî mesela stando akenî, ma enî dergî vejenî, ma heqî Zazayo wazenî. Ti vanî eno yanî gereklî yew çî yo, no ma gere dewam bikî. Normal, herkes xwu heq xwu. He? Herkes, yanî çew zî semed Zazayo çî nêwazeno. Ne, kom çi? Mesela zaten Türk dewletî yê dest a. Kirdasî zî yew kol ra ma zî geno xwu het, vano şima zî Kirdasî. Ma zî xwu hesibneno. Hanî? Ma ra vano şima çin î. Yê ma xwu nêhesibneno. Nê, nê, vano şima çin î. Şima zî, ya. Ya, yê ma vano. Zaza diye bir şey yok. Vano, ya. Zaza diye bir şey yok. Seyda ma vera vano şima yaşamış. Yanî ma rê çi, faydeyên ma rê bibo. Ya. Yanî se kullanmış. Ma sew ma çî nê kî şar ma kullanmış keno. Hanî? Se kullanmış kî. He. Aynen ona var. Ay ra vano yanî ma gere ona yew çî nêvirazî. He, ma ruşin de qal kên, şima seyda ma ra. Gere ma heqê xwu biwazî yanî. Ona. Yanî ma zî semedê ay ma yanî xebat virazenî de belkî. Ama fikrê tu çin o yanî. Wele fikrê mi ona wa ma ha terraqnên, terraqa ma weş a. Ay, însanatîya ma wila. Ma weş a. Ma ne kar ma çuwêr, ne zirar ma çuwêr est. Yani biz kendi halimizde bir vatandaşız. Ona. Tamam, vatandaş ama şar ma kullanmış keno. Kullanmış keno, o herkes sahip oluyor. İşte ma zî gere wayîrê xwu vejî ki ma kullanmış nî. Yanî en azından ma faydeyê ma wa ma rê bibo. Tabii, tabii. Yanî faydeyê Zazayo, Zazayî rê bibo. Yanî. E, ona. Ma ona van yanî. Sabun sekiya. Erebe. Sekiya. Hem aca hem aca namın var ya. Hava seni var, beni tu bağlamış vermek ya. Yanî şima key baro ra vejîyay? Evet. He. Çend serrî bî? Abi, 20 serr ez a Diyarbekir. Weyra enka keye esto, bon mon çinî yo? Bon mon var. Esto? Esto, çökmüş bî. E, şima nêvirazên? Virazin ez. Şo virazin. Ha. Heyf mi? Virazin, baxçey mi esto, hewza mi esto. Hêgazî esto? Hêga, hêga ti senî çi? Nê ronê? Axa, qetî axa. He? Hêga. Qetî axa. 1500 dönüm arazi mi esto, bana ait. O zaman axayê ti. Axayê memleket ez. Ona. Ti axay mı? Axa. Axa ne? Fetah Axa. Fetah Axa. Ez zon yew axayê to esta yanî ama ma zî, ma vat ma nî vejî orte, yanî axayê senîn a. Axayê senîn a. Vara vara vejîn. Ben bes ma ena, era ma en xo sey kere. Çi dawa. Öyle. Ena teraq ama bes e. Ya, hani. Ti zaf qaynî teraq bî. Nê, nê, çi zaf, zaf rind nîya. Wa şîrî şîrî wa. Hadi xatirê şima. Çimon mi ser. Rayza, oxir xeyr, wala gurey to raşt ber.